sunucuyu niye böyle şey yapıyorsunuz ki yani? Boş Ya şeyler. elebaşımız Mert altında. Elebaşımız Sen ne yaptın? Yok yok, elebaşımız Erdoğan çağırdı abi, o yetkili, o bize sövdü. Gelin bu sunucuyu trolleyin dedi. Ben bu sunucuyu patlatacağım dedi bize. Evet, Erdoğan çağırdı. Gelin bu sunucunun ağzına Erdoğan'ı sıçın da dedi. sıkıldı lan. Erdoğan yaptı. Gündüzüymüş. Kahve resmi koymuştur buna. Ayıp değil mi lan bu sunucu satmak? Hı? Konuş lan. Ayıp değil mi? Benim bile kafam karıştı ya. Ayıp değil mi lan? Arkadaşlar bugün sizlerle Mert Abi en iyisi siz Mert'i banlayın gitsin ya. Aynen. banla. Hay banlama hay. Yok lan, dur Erdoğan'ı banlayın. Yok. Erdoğan bize söylüyor. Erdoğan abi Erdoğan'ı sen Ahmet'i banlayın. banla sonra sen yavşar. Doğru düzgün davran. Şey var lan, Erdoğan geldi bize bu sunucu attı. Trolleyin dedi. Ben bu sunucunun amına koyayım. Burayı trolleyin, gelin ağzı sıçın. Ben de size yetkili patlatalım bu sunucuyu beraber dedi. Bize geldik. Erdoğan yaptı. Aslında elebaşımız Ertay kardeş abi. Hayır. Arkadaşımız Erdoğan. İki Deli tane gibi, bot bakma lan. geldi. Oha ne oluyor? Haç. Ha? 5. haç sefer. Ha? Allah'ınız